amchaio thansa tongmani bini phol chwng mano. Thik todrup thansa khai andolon khlaimani, thansa khai dol khlailaimani, mo dolni bo chwng phosol mannai. Jora kaisa hasteo kaisano chini ancholik dol tongmani, TUJS, Upojati Jubo Samiti thansa andolon khlaiphuru kendro sorkar mokol kwnwi bai ma naharkha. Tripura hasteni jekunu rajniti dol Jubo Samitino ma naharkha. Oboni phosolno chwng tabuk ontoto ari boi mankha. Tabuk je chini ADC chwng rokha kobos tabis mo bai chwng chukjakho, ADC bai chwng chukjakho, boni bagwi chini Deputy CM je kok salamani bini jora kisisani bising phano tamoni bagwi thansa nang Tripura hasteo tongnai jotto srenini borok, Bangali wngthung, Muslim wngthung, Manipuri wngthung, Bihari wngthung, borok bai chwng sotruya. Chwng tabuk bahaino Bubagra Tipra Motha jeta uansukmani mo Greater Tipraland wngya khai bai Tipraland, Tipraland bai Greater Tipraland bisi pherya. Hai phano Tipraland sannairok borok je jonogonno kok rwmani kok narwkliya, Bubagrani Greater Tipraland tei thaisa shobdo gwnang. Mo Greater Tipraland ni bekha onek kotor. Mo Greater Tipraland bo chwng thansa tongkhai norokno 25 bosor thansa tongo hwnwi saya. Onek kok kotorno sajak Bubagra. Norokno 10 bosor tongo hwnwi saya. Norokno 5 bosor bo tongo hwnwi saya. Uanama singcha kok. Sudu bwskangni Bidhan Sabha chongmani jora thansa khai Bidhan Sabha chongmani par khaidi, bui je saphano satung, chwng nukha jora kaisa, ADC sanphuru bahaino, onek dolrok manglak, oboda manman, borokno hotasa khlainani bagwi onek rajniti khlaikha, kintu chini biswas, tabuk Tipra Mothani bwkhak kendroni je kono dol nojor nahajak, tabuk je chwng san tongmani Bharatni Songbidanni bisingo obo swijak tongo, thansa phano chwng chini mo Greater Tipraland san tongmani obo 100% bastobayon wngnai, obono biswas khlaiwino Bubagra norokno kok rwmani nokni thani rang bo sanya, Bubagra nokni thani ha bo sanya, jomi bo sanya, dolok bo sanya, sudu thansa rwdi, amtwi hini Bubagra sao, Bubagra kabui sao, chini Bubagra bini bato, bini thagu, wngya khe bini bupha, tabuk bini sara Bharat borsho Bubagrani onek thwi tongo, rajani thwi, Bubagra hai chikonsa hasteo Tiprasano twiwi ancholik dol khainai khub kom. Boni bagwino jotono chwng biswas, tabuk bo jara thansano biswas khlaiyakho, norok bo phaidi, thansani chini phol manani bagwi jotono thansa khe tongbaidi hinwi ang chobani kobongmung narwgwino haino hai tei.